i le mamalo le tātou mawhitanga nei fiafi. Nusa ma le whama e moe o le sauninga whale a inga ngā ia ni vanga tu ngā Mala Rockets. Pala au atu tātou tutulai a moni mai e a le tinai tono le tātou mama nei ki o tātou tutulai.
Pero leo fai misui o le au fai ngā nuenga I sunga I au afso soani. E polo leo e fai ma sui o le kalesia e pa fei loa e tuai no fionga I te akono, no fionga tui ngā malama le no whaalo. Pa fei loa e te foi pa ia a inga na lua I o tau tu tele, ma o tau tu tau langi. E awa tātou whao whale mai sao tātou tina I anivanga. Tono le malu nei sa vea mano fuanga o le atia eina o lona soi fua whale nganga. A o tātou uru whale mai e mō li mau I lona soi fuanga. Mō li mau I mea rofa le atua na foi na mai e ate ia. A o soi fua I le neila rolangi I neitau sanga I tele. Le tātou tāpua I le atua. Wai le iso tātou e ola mō ia lava e le oti foi se tasi mō ia lava. Wa fai tātou te ola mō le li. Pea fai e oti mō le li. O le nei pe ola pe oti tātou o tangata lava o le li I tātou. Wa le mea lava le ana mali wai ke riso ma ua to e tū mai ai, ma ua soi fuai, e na ia whaia o ia maalihi I e uoti a toa mai ola. Te o tātou tālo. Mato ulu whale mai I lo malu nei. Moli mai le sao mato tina nei. O le sanga lue matau tua I lau fe au mlau ngā luenga. E ngata I tutono a inga a whapea lau tala le lei. Mātou o mai e moli mau I lona soifua. Mātou o mai foi e moli lo wa lofa tu noa o whaalia. I le soifua na e fua ina mai I le neina rolangi. Ma mātou mili tino whātasi ai. I le soifua ngā lulue ma le ola tautua o lau whanau. Awe mai loa nganga I la mātou tāpua inga nei. E na ia suia loa nganga pa ia o mātou whanau noanga. Mātou te maua ai lo oli lo loto mai loa nganga pa ia. Mātou te iloa ai le winga o le soifua ma le ola o le tangata. Ma le tā ua o le oti o mātou o langa e ulu whale atu ai lo māloa e whavau. Awa o mātou tālo e ala I lo suafa Yesu. Amen. O alum whanau le sunga atu inga malama tina ia ni vanga o nisio alum whanau le nei au lotu sa tapena ina mai un whawhai lele mai tono le kalesia. Talu mai lava ona mata mai le au lotu ma le kalesia o matua nisio I lātou mo fo I alum whanau. E maulewa manatu ai le au ngā sām tūpulanga. Moni ni whamafu whananga mo lau sunga I te akono ma le no whaalo. A whapea foi pa ia o a inga na lua. E na iau tau langona I pea. O lo tū mau pea le ngā luenga. O lo ati ai alo ma whanau o tātu au lotu ma le kalesia. Ia le au whale mai le au ngā sām tūpulanga. Ya e langi ina na ya la tu pese se lua postor e moli ai o la tu lo faanga I la sunga I te akono ma no faalo ma pa ia ina na lua ya o fole mai tatu a nga sama tu pulang
lava le alofa ia ma alofa anga mai le. Au ngā sā tukulanga le ulotu ma le kalesia mo la sunga i tia kono ma le no whaalo man pa ia ia inga na lua i o tu aso whanonoa. Ia, le awanoa nei o tato mōri mau. Tui nātu le awanoa i pa ia ia inga na lua. Alo mi whanau o tina ia ni wanga o wō mai masangi. Ia, mō autou mōri mau. E whaai mōri mau o le sauninga whare ainga o ni wanga. Ia, i le mōri mau ale mawhitanga tina. Ia, manai alatou pespesenga foi. Lea lea tātou whanga solo i mōri mau. Ia, ole soi fuanga o ni wanga. Ia, whamariat. O nei, sa whapian manatu e whamoma mai ia alo ni wanga. Ia le ala le sa whatutua ia ina matutu lai mai ia pete ani. Ia whaftai nei tu la mo le wanoa watu ina mai. Le amatou mua tuai. Ia mua lava. Ona tatou ave le vi inga. Le whamanu ma le whaftai le atua. Ona lo na lofa ma lo na ngalei. Whai e on tātou mafuta i le nei a fiafi. E le whata lofa tuai lau sunga te tai. Lau sunga nove vai la au ma lo fatua. Whata lofa fo i sunga i a wao. Ia e le ngata fo i leo la tau fatua. Ai maise le paia ma le mamalu i le kalesia. Ma ona vaenga ese. Whapia fo i a inga wo mai masani. O tau pa ia ma o tau manu. O le ale o lava i eisa o whamatalanga. Le taiane, o le taimile nei. O le awhaisa o whamatalanga. Po sa o moni mau. Mo si o mato uso, ia po tua fine foi, tua ngani. Na soifua mai ni vanga i le aso luas fulu ma le lima o me, i le tausanga e tasiiva lima lua. Ma iona matua ia ai ono fiawa i lili pou niu tau tai sau. Ma le tina ia lu isa fale tutulu tau tai sau. O ni vanga e toa whaa ona tua ngane, e toa ono o na uso. Toa se fulu tasi le au whai o i matou. Ua maali liu tama e toa tonu. Leo wa toa whaa ia ni vanga, sorry. Leo wa toa whaa ia ni vanga. Ila hatou ua maali liu. Toa tasi si o matou tua ngane. Leo lo nofo mai. Ia ma matou teine to ono. O le fitu ai leo teine o ni vanga. To ono matou fitu ia ni vanga. Sa matou feola matou tutupu a e whaatasi umalava. Ilo matou a inga i fasto uta. Fato a matou vala lava ma ni vanga.
i le taimi o aʻoaʻoga. Ia so ia sa faapena ona fai aʻoga i faleoʻo. Ona sau lea le avea ia le malo e tatau ona fai fale aʻoga palagi, fale papalagi fai aʻoga peitai ani. E leʻi faia se fale aʻoga palagi e fasitouta. O le alala lea na tapunia i lo le primary school a fasitouta. Ia e suʻo i loa se mea e faaaʻoga ai fanau a fasitouta. O le taimi la lea na matou ōloa ma sia matou anko e faatonu maua i le aʻoga taposa le i le unumoega tuai. Matou atu le fai mai le tala le taposa. E talia le usola i titi. Ai malolo aʻu e matua. Faaiʻoi le sio anko. E a pe amali e o te aʻoga. Ai nofo le taine la i titi sio usola lea. O ina la le na se le matou mafutaga ma nivaga. Ua ou aʻoga loa ai sauloa la nivaga. O le uso sio matou tina sa fo maʻi itua i le faga. O ia la le nā lea na sauloa ave nivaga. Ma nofo i lo nivaga ina i le faga. Ma onga i lo i le primary a le faga. Primary school a le faga. O ina lea ngā matou wala i lo masio matou uso. O le makou anti lana. Sa whapengā ona non whaipoipo ma le tamaloa sale i moa. Ua o mamai ala le fo mai mai o mai ai i sale i moa no whai. Sa ua ia manivanga no whai ai i sale i moa. O na au leo nivanga i la onga whai tu malo ia ana. Na onga i leo nivanga i la onga ia ana. Uma le tu malo a ana. Na au leo nivanga i Kolisio Samoa, the Samoa College. Pia onga ia yaso ia. Tau vai ai tamiti Samoa. Wa onga ia pe tau vai ai. Na au leo nivanga Samoa College. Na onga i leo nivanga. Ina ua o faisuenga fo ia teine fo mai. O ina la le na sue i lo nivanga. Ma au loe i le suenga a teine ia o onga fafo ma. O ina la lea. Na matou toe whelua i manivanga a malolo ia teine fo mai. Ngā la tula nivanga i tuan matou a inga i fasitouta. O lea tunga la leo nivanga nga i fasitouta. Lea langa tapa i loe le li i leo o yoani. Ma o ngā la lea ngā lai. O na mafua na mafuta ia yoani tu lau la suafa tu inga mala. O le taimi o le aloato nivanga i tua i taimi e malolo i taimi o aluili i le aonga fafo ma. Ia, o le angata i isa o tala i le afo, i le o langa o nivanga. Ia, maybe o the rest, ia, e sau se siuso, o na o. E le tau fafonga, e le tele se mato mafutanga, langa na i titi au nivanga na alu ese ai, tata mato toi whelua, ia, e no ua onga o no ua alis i. Aora taimi o mato la, iti ai le i alu ese atu nivanga. O nivanga, o stangata i tino le lei tele. E au malosi fo i nivanga. E mātou te wala au wala nivanga. Mātou te nofo whaingoa. E te malo le mātou nu. O le maso masoa ia toi tutu o le te malo nga. E mātou nofo la, ma whaingoa aisi o mātou uso lea. O ne lenga i tino le leito e au malosi. Ia, pe o le mea, le singa mea, o le si mea. Taimi o le titi nivanga, e ula vale. Taimi o mātou no nofo i tonga vau. Na iai mani ni i lunga o lau o le fale. Na leo si o mātou tina tau whai fo lele ta e sunu ma tā fo lele am. Na uma lea alu lo mātou tina wa uma na whai. Alu atu ni vanga tutu le mea. Alu lo ni vanga sunu manu ia. Mua i lo man mātou fale. Mea ngā whatu ai e ula vale. Tai me o lai titi. Nga mua i lo le mātou fale i utar tonga wā. Ona mātou no nofu ai. Ai... O ni vanga ina ua matua lo na soifua. Sui le o langa o ni vanga. Pe o no utanua. O le taimi o le ititi. Ai na o matua ni vanga. O matua fo ilo na soifua. Whapena na te le suinga o ni vanga. O ni vanga. O stangata e anga malu. O stangata e se asa e whaalongo e leo tele ni vanga. O stangata e leo e mu. O ni vanga fo i. O stangata na te whaatupuina le file mu. O te rei loa, pe ei se mea ua mapisa i masi o usu.
Pia I foi se me o mafi ese ia. Ona e mafana tele le mato mafutanga. Pia le ala na o tele o manatua pe ia se me ana fa pena ona a fai na ile my relationship with my sister. Pia le me ala na. Ai ile tausanga na te nei. Na maliu ai ia sio mato ai nga ia Januar. Pai mai le sa whanau. Mam, e alua I sa mo e ta whao whatu le ai, te le fial. Pai mai e alu I nisi le ta whao sisters, whatu le ai, te le o fial. Pai tai ane I no wanga se ngase ni wanga. Sa whapena ona. Vili mai se o sole e no fui au kilani ala sa mo taimina ma te o mai asi ni wanga. Na o ma o fai atu. Le ai, ke le o fialat. No fuala ia lea o vili mai ni wanga ma tala noa. La lava e kiva e mai lai au le lei atu ase o usu. Peta yani, e iai le aso, no to e vili mai ai. O sui atu fōlinga o ni wanga. Ma o le taimi lava lea. No fai atu lo se o whanau. O fia alu e asi se osu. Le ana mafuai o vili lo se osu le iau kilani. E mateo mai lo e asi ni wanga. O fia sau. Se I wheloa I ma le uso. Le ana leina mao mai. I a November le tau sanga na te anei. Fai ma le tonu. Mateo mai ave ni wanga le whalo puanga. Mau te no nofo ai. Ma matou tausi ani wanga just as girls. E whai le mako fellowship, and it was a time well spent with our sisters. So se taimi le lea mo I mātou. Na mātou mafuta e masi o mātou uso ya November le tau sanga na te anei. Wa mātou toe, ma mātou whetangisi mea whapenga, ia wa whai foi le ngāma le ngei, e se mea sili lea o na whawhetai ai, wa whapena o na whamai mauso mātou taimi, e mātou te mafuta ai masi o mātou uso, ai le I balanga e se atu ia ni wanga. So o se whamatananga pūpūla lea e uinga I le mātou mafutanga ma ni wanga, peita iane ia e ui lava ina ua, wala au le atua I lona soifua. E la ngona le whanoa noa ono le mafutanga le tino le nei, ai oli le loto, o loo I ailo tātou whamoe moe, pe a uma leo langa nei. Ia whawhetai lava, ia te oe tunga mala, I la wafionga tunga mala whabea nei, ia nofo alo, mo le vainga, ma le tausinga o si o mato uso. Ia whamanuia le atua ia te outou, I le tau ngā luenga sa tau whapena ngā pātia mo le vainga o si o mato uso, whamanuia le atua ia te outou. Ne ia se mea wangalo, ia a tatonu, e iei le sivaenga le munu mai, ia atonu lau te whaamanatu. Tuia, I wanga, manuia lau malanga, whaatani mai le alii, le au auna le ie ma le whaamaoni. Ulu whane maia I le fia o lo wali. Ma lau whaalo ala tele, mene. Ia, kia rana, ula vinaka. E o tautonu o whaatolu le antou sila mai o tutu atu I lunga I. Lua o ta si van wala au le atu ai lo twin. Lo tuangane. Lua o lua tasi. Wala au le atu ai se o mana mea. Lua o lua tonu. Wala au le atu ai le usu. Beautiful ni wanga. Neu se sili ona au le leia I mate uma. Au le leile hamio. Ai whaftai le lo fole tua. Maua pia nei vai tau. Maua I maftanga. Io le la fa ua le tala le uso le ana. Le ana ngata I fasto.
A la whāuau le tala ia ni vanga. Ni vanga mai o ane whae poipo mana no fole inai whasto o tele a ingo i o ane tu lo le swapa tu inga mala. Ona le swa o le ingoa foi lea e wala awai lava e ni vanga tu inga mala o i o ane. No fole i le si tu wala o le mato nuu e whea ngai mai uta mai o whaasanga mai mato uta e tu o whaasta. Ai whaasanga mai tai i lungo le sami le whale sa no fua i le anti o tuinga mala sa no fua i namni vanga ina ua umo na whae poipo. O na alu lea po le fitu tasi o na sa wai leo le mato tama tala noi ani vanga he tau na watu yuta i no fua yuta le mato a inga i le tasi o mato whanua i le o yeini se no fua ai. Ma fuanga lea na laina matou toe ma futa mani vanga. Talu mai le ta me le sanga mai le a ola ititi a o onga. Ma o lava ina fa i le fo mai. Ma matou toe feilo a ie mani vanga i le vai taimi lea. O no foleo ni vanga matu inga mala i uta i le whanua leo matou. Po se meo le 5 tau sanga i le ono. O inasa no fuai. Ma o wila sa avea ma se tasi o ala tama. Taimi o la ititi wila. Sa fai wila ma tausitama, sa alu yuta ma nofuai, ma va aile ia po niu ma mele yaso o la haiti. Ia o na o lea po le fitu onu. O ina lea na fai malanga mai ai loa ni vanga matu inga mala i New Zealand. Na au mai e leo iso matua lea, fato a umatu neila na moli ma. Ia na mai le ina no fuai. Ia o ni vanga fo ila mai oane. Na au mai ma ua mawila. Ia ona na faia ma pepa mawila o sinko. Ai umai. Ua mawatu le pepa fainga wenga o lai sinko la wila. Ia u fa le tonua. Ia ona toe faia ilole o ma pepa masio to olua. Leana mala mo mai e loa au mai e ma we ni vanga mai oane. Ma mato no foi i le valu fa we Smith. O inala lea sa mato no foi lava. Matia e ai ma ai nga po le fa tau sanga. O na ma o ese ai loa lea ma ni vanga matu inga mala. Ina ua mawala ma ua fale e mateo i ai. I lea vai tau. E vai po fe me o e la mo ma. Ni vanga mato maftanga mato le ma wila ma moana. Tu sa o mato fatina ya ni vanga mato maftanga nei polua. O pe ni vanga o fai ma mato tina. Wa lava me fai. Mato te wha amoe moe leusu. E wha le leia ni vanga me tono le ainga. Wha lava me whai. Wha ato aina ni vanga ni mea. Tangata e le ngā o ia. While e mu. E mātangi tangi. O le so o male o le matou tina. A whai atu lava tala na o le tangi la. Na ua whata o tolia leu so. Ine mai. Ta le misio na matou o iai. Matou te whai lotu. Ia fiafi uma. La solo ana tinga ina ni vanga. Sa le motu fo ele au ai fatas. Fai ngā lotu ia fiati. Ia si afi na fai mai loa leo lan tala. O alwatu loa le ai fai mai na fai lana miti. Lana miti fai mai e tolu pepe lai va ai e lai no fonofo mai le step.
Ia no vai atu le oana pepe. Babies. Ia. Oh, okay. Ia fa mai lo le lantala. Ia, o le au te tilo atua e la sa fai mai le stepu pepe to tolu. Ia, o le ala le winga. Ia fa mai le nei vanga. A o fa au ngaina. O le reborn. Ia, o lana tala lea. New life. Ia, no fualea. O fa pia, oh. Ia le lola pe toi fo ia lo mai. Pe te toi manus. Ai awana I ngata lo fa tua. Tu mang pe fo lo fa tua ele atua. A sila mai le atua o e fa tua. Mama tofo I la uso le ma to ke fa tua ma te talo e tu watu o ele atua. Tal tonu atu fo ilo manus. Fa tuanga le uso mane. Mana o ina ia toi fa po isia le manus. O le les fo ia fiafi. La fo ia fai mai. Ia nga po. Malama a tual potu. Pe io se popula se malama. Tai mile o tinga ina o fa solo ani manga ina tinga ina. Ia sa o le fai ase tala. A sa mafau loto alo mafau ia wingo ia mea wa tupu. A tonu po le malama leo le atua o le ufaali mai. O le a watsu ni manga. Pai aso muli aso sa se pulu ivalu februari lu o lu atolu. Na maoi maluso le a moana o na ua. Jo e sea wila I Samoa falfatu. Na te oi fa awau pele matu ngā ruenga. O le oi fa I lotu. Ma milio na vai. Ma fisosoane. Na mai e lea fiafi o le sa o tinga ina. Ma oi mai o na tinga. Ai sa fai pele ma ngā ruenga. Sosoani le usu. Na ua te ale a foleiva le po le asa. Ta ma fai atu lo le usu. Ni vanga. Ni ala mao. O no te usu fo I le tae au. Ai mati toe o mai tae au. Toe va ai oi. Ion fai mai leo ni vanga wale le. Fato fa mai leo ni vanga. Ma fato fa atu. Ma le leo tele. Asonga fua. O mana ba mai. O vili le uso ya moana. E ratu e piki. E fe mai le uso. Uso. Alu oi o le malos. Da o falongo atu le leo le uso e le malos. Tinga aina mai fo I moana I. Pai lo tala, ia ua le lei. No foi malo lo le lei, ia maua lo malosi. Ai lea le au alu ia si le uso. Ia no o alu ai lea. I lea fiafi lea, o lea songa fua. Lua se fulu. Ta au o atu, tutu mai Mary le fai tutoa. Ma le tala Mary. Neu toe. Tu langa le lei. Ia no wa lo le mat pei lo. Ta o atu. Ma le no e ni vanga sitas. Ma le fai fo I tau tala mai. E wana o le tinga.
Tau tau whai pēa ina ia. Whai pēa se tāna le uso. O iei pēa matu ngā mala. Manisi o le whānau. Ia. Taino le iwa wha se pulu. I le pōlea. Tau wha pēa i loa. O wai ala watu langa o le manui o ni vanga. Na o whapea i le e sili le ualu. Ai tau na tu le avanoa. Motu ngā mala. Ma le whanau. Ina i whaise o lato o taimi mo ni ganga. Io na o whamamai lea. Na o walu le pō lea. Te arisfurtasi le pō. O tes mai a Mary po o a mai le usu. Ele it maua se tali mai a Mary. Ai pe tai na ua o le aso. Lua i le tae au. Ua o le whalewhainga aluenga. Ai oba ai atu le teta Mary. Walu ni vanga. I le afor se fulu le po le aso ngafua. Ti ngama matui tui le ono. Ale fai ngō fie. Ai ona sai pia. Ia te tonu. Uso. Nā le se tasi mātou te wapa ai ai. Mātou wala aiti. Au tari tonu usau ni ele atua. Te no fuanga ngau moe. Au la omoni maule ele nei e fiafi. Ia manu ia tele le tātou sa ninga. Whātalo whātu sa whamalu Jesu Keristo le au le kālesia. O te whawhero e toi mo whātalo whātu la sunga nove, ma se foi lau au wā. Whātalo whātu foi, ngāo na ngā luenga, whātua ia pēnina. Taina ni foi le malu le kālesia i o na tūlanga whaalu pēina. O tupu foi mai e, o wō mai māsani, mo whai o tātou māfute le neia fiafi, e mori mauina le lotu whale a inga o seo mātou uso. Ia o au, mati tau songa ma, ni vanga ma o kamaita ia. Sa whai mai, sa whai a o te le mori mau. A sa whai mai a toso mai a ungo ma teo mai. Ia no usita i alea whai ngatami o mawhitanga whale uso e mawhana. I le matou i lau i loa ma lo utangtanga i fo ia ni vanga. Mo iwa nei tau sanga talo ma mafuta ma ni vanga. O se tangata e tau saafia. O se tangata fo i loto alofa i mātua. Mo le ngata i mātua o iona mātua. A o mātua fo i o lona tina, whapea fo i se o tama, whapea nā o na tuangane, mo na uso. Ai mai se whanau ana i o na uso mo tuangane. E se whainga tā, o lau wa ai ma lau tilo i ani vanga, mātua mawhitanga. E rua mea no waia. Mua. O le ata. O lona lua, o loi mata. No fo mo whapea, ai sea. Ai peitai, o tali tonu ina, o le lofo ni vanga i lona ainga. Whaftai, o i lau sunga i oane wane o sua whamalu. Whaftai mo le tausinga o le ngase o seo mātou uso. Nga au i fo i aisa e whaalonga tai ani vanga. Ia e peitai, ia le ai whaftai ni alo ma whanau. Tau singa o ni vanga. Ia pēno whapele sa umoni mau. Nā pauna mea tāua sa o mataina. Mo uwa aia o fōringo le tangata ne o ni vanga ina ua mamafuta. Ma masani. O se tangata ese le loto alofa. Ia. Ni vanga, ia maua so no fuana tu maui ngā tātori.
ia manuia lau malanga ia o si upu lea se mo ma upu lea tina tai lala mo lo wanoa Ia e momo lava o na momo le atu le anganga whawhitai. I lau sunga le taitai o le saoninga. Mo le nei awa no tāua. O te whaatalo whātuai i le paia i le au whangaluenga au totofi. Ai maisi le paia o Samoa. Well, sorry, can I say that again? O te whaatalo whātu fo i ai, le paia le au. O te whaatalo whātu ai, i le paia, i le au whaingaluenga, totofia le atua, ma o lātou whale tua. Ai maise le paia o Samoa, ua potopoto mai. I tūpo matamali i tai nane whale upolo o tō whinga. O whale tua matausi, ai maise le mamalu i le au mautofi o e kale sia e fia. I ona tūlanga whalupe lupe ina. O te fia whatalo whatifoi, i wō mei wa māsani, wa mawhai o na tātou whai saoninga whatasi, ona o le wala au pa ia le atua. Au le fasili, o ai sefi nau ma le atua sili ese. E le whai loto le o mea, i le lima o le whai ipu o mea. Awa e fili whai e sea lo o tau soifua, ma lo nei ola, i le pūlenga mai le langi. Mai e ui lava ina o a mia le tō tasi, o tu ua lava le tō tele, ta te whai a pēlo na whina ngalu, au tātou no nofo au mawai le nei lalo langi le tū mau. O nau mana tua i upu o le apostolo Paulo e whapea, awa o lo oti, o lo manuia lea, a lo wola, o ia keriso lea. Ai, o le nei tula, nei tufsili nisi po wai au. Ia o au o lo ingo o kene sa reta fui ava, o au o le afine ai ono tau tai sau po niu. O lautama, o le tuangane matua lea ngivanga. Ai, a vea ia lau leo e whai masui, e whai atuai singa muli mau pūpū, tusa ma le mātou mawhtanga ma nivanga. O nivanga, o siti nā e alofa i so se tasi. O siti nā fo i e anga malu. E fia au ia i teimi uma, ma e tausa a fia foi o na winga. O se tina e alo fetele i lana whanau. Ai mai se fo i whanau o nei o na uso, ma o na tuangani. O le la maftanga ma lotama, o se maftanga e se le mawhana. O te manatuaso la au maalusi o ia, e le misi le vili atu i vai asa uma mawhesili, po o a maina i o mātua, ai mai se alo tama. So se teimi foi la te wheloa i ai. E malingi lava ona loi mata. Ona o le fia. O ia foi o se tina e whaalo halo tele. E le ngata ia ai ono tau taisau. A ua i loa le lei foi e ia le vawhia loa i mauna uso. A mai se ona tuangane. O le nei tula e fia mole atu le foi le anganga whaftai tele.
Ia fionga tuinga mala ma le whanau. Ona o lo o tau, lo ona o la o tau singa ele tina. A o whaatafa ngase o ia. Ele se ngaluenga whaingo fie. Mau te tali tonu. Ua matua I malie le loto o mamu. Ona o lo o tau alofa sa whaatinuina. Se ia o mai lawe le taimi ma le aso. Na wala au ina e o ia lona matai. Ni vanga e pele lava oe. Ia tia o. Ai sau ia na e alu. Ine ngalo oe o matoroto. Ia manui alo mananga. Taimula o awe noa. Oi. Ia via le ri. Fia vo eu se peseu. O te fatro e se uso ni vanga. Pangale fai ngasa. O le nei sa valinga. Mama o ane yara. Awe ita e wangalala. O ai e ana se amai. Sina vai malu. O se fiainu. I se vai puna e whawawau. A o whasolo pea o mawhawhaunga. A o wharongo ina se si ufofonga. Whamalosia. Ine utu e mama o se vai e nga. Oina e te mawai. Ne tawi o au ngā luenga. Tene toi mana tuaina. Nene lalo langi maona singa. E tene toi mana tuaina. Nene lalo langi maona singa. Manila malanga ni bang. From the New Testament, 1 Peter chapter 3, I will read verse 4 to highlight Nivanga's life. Let your true beauty come from your inner personality, not a focus on the external. For lasting beauty comes from a gentle and peaceful spirit, which is precious in God's sight and is much more important than the outward adornment of elaborate hair, jewelry, and fine clothes. Mai le whenga inga tuai, mua pe te rolo na mta o pe tolu. Ai fia wha amatala ina le mato mo le maul whai upe wha.
Aua ne I whaia I le tino a o tau te unga. O le fili le o le laulu. Ma le teu teu aulo. Ma le o ofu I ofu. A le tangata lilo o le loto. Ia te ua lea I le mea e le pala. O le loto anga malu. Ma le file mu. O le mea tau lava lea I lumo o le atua. Ia I le atua poto pea I toa tasi. Lona lava vi inga e whaavavau lava. O fia whao ngāle nei awa noa e momoli atu ai se moli mau. Mani mo o ngā lofa. Mo le uso I ani vanga tu inga mala. O le whaletua. O le maopu o le tu ia ana. A o le afionga fo I a fotino. Na whao ngā ina e le atua. O se rosa ma tala I tutonu. O le mafutanga tina. O le whakasa porurua. O nivanga. O le tina e ka le sia. O le whaletua o le ti a kono. O le sui o le mafutanga tina o le pulenga. Ma le matanga luenga. Ai maise le mafutanga o awa tina. O le ka le sia whaapotutonga ke le siano I Samoa. O ni vanga. O le wo. O le uso. O le fōmai o whawhitauli. O le tina e toa ia. I taime so e ngā luenga. E le foi. E le fiu I whai mele le. E le tamo e vo I se maila I tasi ni vanga I tamo e maila I fia. E toa fi le mu. Ma o se au na loto maulanu. E fia ma ata I taimi uma. O ni vanga o se au na whaamaoni lo nā tua. O ni vanga tuinga mala. O le whailau tusia le mawhtanga tina. O le e ka le sia whaotutonga ke wisiano sa moe porirua nei. Mo le se tolu se fulu ono tau sanga po le sili atu fo. A o le tangata lilo o le loto. Ia te ua lea I le mea e le pala. O le loto anga malu ma le file mu. O le mea tau tele lea I luma o le atua. For tuinga mala and the children, especially the two family, is that the love for one's mother never comes from what she wears or eats, but from who she is and how her personality and character positively affect her children and everyone around her. O loo whaatalitali mai lau mataisili, ia manuia lau malanga, o alo whaanga e le uma o lau mawhitanga. Whawhitai lau sunga le taitai mo le matou wa manoa. E wala watu le mawhitanga tina, su mai whai tatou pese, tatou te whatou whātua I leuso, ia ni vanga. Suave, lo so, ma feliz.
tu le sunga le taita la tu mai sa no mo am su mi no te le tit fi mo le mau fo na la tai ia fa tai atu le sunga le taita sa ia sa no tu mai ata si foi sina moila mo le mau le tit ma o foi ma fitanga ma tina ya ni vanga o ni vanga pio ta o foi e ni so uso e se te safia file mu o te sanga e a fei se la wi sulu lua lo fa ma vai mai mo tu se fai lo tu ser maftanga tina por lua ai tu lai mai lo ni vanga e a vem fai lo tu ser maftanga o me tenine o la so ru taluai o fa te ia I lava se ta se ta ma fe to wikinu street ta vali mai alwa no so ma ta male ala te vali te pudon fai mai kalo fai si do pungi vang fatu ea mai ta no fai wa mali io te to ina ne ya le ta ole ngo no ta kwa u mai le li mo skamalia bo tangia pe bo ta shock foi le ole vave ya mama wa ya fa lo ai fa pe tanga talai ol pitola po fa se kmano lon ko o mawa le li mo skamalia mama Montagna mau I tōna whanolua. E o latu lele I tōna whanolua. Wa arusta mai e whana whatau. Ala wo kukua mo kangi ale konanga. Ki o loa laku list mai mai. Ai o all right. Whiaku. Tei so. I me tangi lava. O ni vanga. Ma umafutanga. Ona mali o ni vanga o isi foi ana o isi foi taimi e fai mena tala e tu ia o lalo ate ata ia na me fai me ia ale mesi le na o lo fai ani vanga man tu fo le vai ngoni vanga ma sila ka mai ka vale le kiki ale ma sangi pa kai puru ile so se taimi ati tu me ni vanga o le te yo fo ole I tu o le fa mai palili ona me tu nge a fa kali so gifi fa melo sa tu wo ale o te mana le le tito tavale fa tu le ai la fa tali me alo gifi ala fa mai sa ko fa ko le ai a me te pola no ia nga mala mai le gifi me te fa tai fo sta mai atu nga mala o le usta ia ni vanga e fa ia tua ki sau ia o talo fa sta vale wale titi ia la tua foi ma tu fa ma fa tu ta vale me le ni vanga e se o te alo fa ia o se sta ila vesto in na va tu e le fitawi ta vale o na la o ta fitawi ia tu fa mai fo te la ni vanga e se le o le si me ai ia ni vanga o le alofa wa lua tau sanga e le tu ala wingo ni vanga I unga no to spotlight I te unga sorry Nove I'm allowed me to cry Wa lua tau sanga le tu ala wingo ni vanga no to spotlight te mua fa sa ni vanga ia le weano ia matu mastina te faisane ia we aila ia mana ia flowers o tu ai o tingalo I'm in my heart te mana tu me la ia la le kikilo la le ko ke fresa ia te sanga la le o le aso mato fono masina le fatu atia ne la sofa o fa pe ia la fainga ma kanga ku ngolo ma o ke ma peta ia ala wa ku wa fo ya ngolo kan foi la mere ko ngolo ai fai mai tala ni banga tangata matutua malolo awol fa o ke le o ma ku ala ke
e ua le ngo ba so ko ko ra masinga le var so to ra tsa e o kile makua ai pe ola na tsala na fe metia o to malo no e matu tua o kile makua pe ma fi no na e faia ma le uso ni o le fai mai bate malo lo matu ke vai mai do ke I'm strong e hiti strong e le hiti malo ia ai pe ola tsala e fa alo te le ia ni va matu au matu tua tina matu tua po ta matu tua fo o le ala ni vanga ia le o ia le wo mai ma tanga tina ma le wo ko ke fa sta to no te ni wo ma liwa ia le la o ma ne te ala ia manuia fo ilo malanga fatal ma ya ma to ma le tina ta to e nga wa le ma wo manuia me lo la fa va ka ta la mo la lo God is good. All the time. And lele tua. Teimu malava. E momono whatulo watu pai whata whaal manei. Susunga whawhi ngainga ma whatua ai tai nani. Sunga li awa mo lato whatua. Pai whata whaal maru. I uo mai masani. Tupu mtumali. E o whatua fwoi mtausi. Se o lava whanau pele, ia whatalo whatu tātou mawhitanga, swafa mareo Yesu Keristo, lo tātou oli, mo lo tātou whaola. Ia lei lava mo tōr pāo ser fia. Ia o teo whoi whasilingia po ane tangato tu atu tōruma. Ia o lo ingoa o namula ulu Steve Fuiava. O lo tamā, o le sungare ia i ono, pou niu tau taisau, ia po tau taisau pou niu. Ia o tuangane matua lea, o si o mato anti o nivanga. Ia le so mo ni mau na lo sa ai tūlanga ia e forfola tu mato o fai pesere la su mai lumani ia on pau ane o la tu te netu ne afiafi mo fa lo love ia balawa tu mato o fai pese ia o alom fa naua tunga malama ni vanga le ngata foilia o nieces my nephews grand nieces granddaughters grandsons ia malafu lea Olha, fiato ne fiafi. Pastor.
Te rau mtua mauti noa po i eise slide show. A whai ua lea i nisi mōni mau e toi wha soa le ne fiafi o lea lea soa i ma tatu tau sanga. A tatu wifu ma talu le tua. Le tua o le whaavavawe. O le tua o le na au maia le ola mātou te ola ai. Ai o lau fia foi wa na o e lava e te sila fia ina o mātou waso. E whaatapu laa ina ailo mātou ola. E pule au au foi lau fio wa na o e te wha ma nawa ina a mātou fi au. Ma mātou ngālu wenga i nei lau langi. Mātou poto mai na loifo lo malu malu. A ua e si la fia le nei wha moe moe. Ona o le ki nā ua e a mia luna soifua. Ai ua lava moli mau sa mātou wha longo ai. E a o ina ai i mātou. Mau mātou fo i tangata ola fia tau mawhai ma ola auna i lau fio. A wāo leo mātou whanongo longo male manino. E moni ai upu a lea tunu. Ua malama urunganu. Ua mou watu leao pōngi sā. Sā whaau peupea i o mātou runga a maise o le tamao le ainga. Ma le whanau ma ainga lua. Mātou whaafitai le soifua o le tina i ane i vanga. O mātou mauti noa ai. O i tu ainga tina i o lo mana o mia i tu tonu o so o se ainga. Na te whaatupu le lofa. Na te whaale leia mea ua māsa sei. Ma ua moni e fo i whaalupenga o lo whaalupe i naiti nā. O le pae ma le auli. E ma fola ma le leia i mea uma. Ai o ia ngaluenga uma. Ma tau te wha fo i atua i le vi inga i lau fio. A wā oe o le atua i le lei ma atu atoa. I le ma fai fo i ona mātou fai o se mea i a atu atoa ona ni lei. Pe au noa malu whaatasi mai. Vi ia lau fio le soi fo le tina. Ma ola mātou te talo fo i lea i lau fio. Ia le ngata i alu ma whanau ni vanga ma tuinga mala. A o le au a inga atoa ma whanau o nei i kālesia. Ia awa o ina uma i mātou, ina ia o mātou tutupu, maola, ma whaatuatua, mālo lofa i lau fio. Ai meisi o le whao mau popo ina o mātou a inga, mau songa. Ia vi ia lava lau fio lo mātou tamā, i ana ngā nuenga ni nei. E moni a, upu o le apostolo Iakopo. I le aisea o ngā o lo mātou tau langi o lo mātou whaatuatua. Pe a le haini ngā luenga e, whaai loa ai. Mātou whaafitai o wafionga pa ia, ia o ao mai pēa ia i mātou e maisi o au upu fola e lui tauina i pēa lo mātou wola tau tua i ante oe. Mātou te talo. Sibi me umalawa. Le whaafitai i lau fio ono le taulanga na e o sia mo i mātou. O e saa whaauto le whai mea. O e le tu ua lava a ua o lava
ina e fio mai maniu tino tangata mai ala i loa pele o Yesu Kiriso. Ia tu mawatu i lau fio le vi inga le wha manu ma le wha netanga nei maso umalava wha mawau. Mātou te talo wha mā ngalo i mātou uma i o mātou se mā ngasala au wā i mātou lava o le wha nau o le foto le anga mā se. Te lea taimi wa mātou manatu ai wa sao ma le leimea o mātou whaia. I lo mātou manatu whaatangata. Ai mātou te tari tonu lava. E moni a upu le atulu. E le asa lava se whaiva ma se mai mau. Tofu i mātou mo mātou se ma whaale tonu. E le ai fo i se mea mātou te tau su e i fua se o isi. Ai o mātou o atu i le nganga o whaatu e senga. Le li e. Oi ea mātou te o i ai o i lau fio upo le ola. A oa o mai ma whaatonu mai i mātou. Wha mā ngalo mai i mātou. E ala i totu tā ua i Yesu Kiriso lo walu pele. Mātou te talo. Tu inatu fo i o mātou mana onga lo mātou te maa. Ia e whaamanuia i te maa ia tu inga mala ma le whanau, whaanoa noa. Maise o a inga nganua. Maua pearo lātou whaatua tua ma le loto te tele. Whaatua tua i lau fio. Mātou te talo fo'i mo le nei e kānesia i o mātou mātua whaalea nganga. Wai ui lawa sa mātou militino whaatasi ma tau tua i lau fio. Ai o le to sea o le to tasi. O le to sea lava lea o se vaenga o mātou tutino whaatangata. Mātou te talo o mātou te mā. Ia iai au wha mai senga ma au wha ma whanwhananga. Ia to iai i mātou uma. Ma ia wha atumu i mātou i lea nganga o lau fio mātou te wha atua tua i pea ma tu mawai. A wā mātou te talitonu e lei u valelo mātou wola talitonu ma le ola wha atua tua i lau fio. O mai ona e sa unia le no whanga i lo mālo e whaamavau. Mātou te mapu atu iai i o aolofa. Mātou te talo, te lia mailo mātou te nā i o ao. Mātou te talo fo i mō whanau a inga ono o tangi mai ala. Ia tunu mamau. Ia e angani lei na whaamanuia ia e lātou. Maua lo lātou lotu te tele. A o lātou o mai moa ma mata mai lunga o penga so ta inga. Ia whaafia ina i lātou. Ma mātou vi ia tuai pēr i ate oe. Ia whaamanuina ma vi ia oe whaavavau. Mātou te talo. Te teimi luma mātou whaalongolongo. I lo fina ngalo fola e ala mailo mātou ta mā whaife au. Ia nā unga oe e mātou whanongonongo. Mātou te tano fo ilo mātou te mā, se aso le nei vai aso, o la mātou whaamā vai atu ai ilo mātou ti nā. Mātou te tano lava, ma le whaatutua i ate oe. Ia e whaalao lao, te masele le lei, a wālo mātou whaatua wha, ma whaamā vai atu ai i ate ia. Ia i umea umai lo whaatasi mai. O mātou te talo ia, mātou te talo atuai lo mātou te mā. E ale i suafa ia o Yesu lo mātou ri i mani whaola o le wa o mai i mātou te talo. Lo mātou te mai o i langi. Ia pa ia lo suafa, ia o mai lo mālo. Ia whaia lo fina ngālo le lano langi e peio no whaia li langi. E fua i mai a te i mātou le aso nei a mātou mea ai tau le aso. E wha mā ngalo i a te i mātou i a mātou on sala. E peio i mātou fo'i o na mātou wha mā ngalo i nātu. I e waanga leanga mai i a te i mātou. A ua fo'i e te ita ina i mātou i wha o so songa.
ia e lawe ai ia i mātou ai le leanga. A wae ou le malo mo le mana. A toa ma le vi inga e whaavavanga. Amen. Tātou tue vile tu e pese ua sauni e leo fai pese. A mai a leo na whaita wina leo le tu spaia. o le whaitauina o le tuspaia.
tusi filifili o le nia fiafi mo mai tusi ma le whaingenga tuai. E soto o mata upu e tolu. O le au whaita uina le whaipu mua se ilu atu i le whaipu ioni. Wha fufunga mai au. Ia fionga pa ia alo tātua atua. Sa leo leo mose i lafu ma moe ale tama alana ma o i tero yosi tau langa i metiana. Waia tsa ina ane li lafu ma moe i ona talatu o le vau. O lava i le maunga o le atua o repa. Wa faa ali mai ia te ia le angelu ali ali i le afi mumu i totonu o le la au taratala. O le ai atu lea o ia. Fa auta, o lo mu lava le la au taratala i le afi. Ai lei fa umatia le la au taratala. O na fa pia lea o mosi. O te afe atu. Ma au mai moa i le nei mea o te wa ai esi lava. Pe fa pe fea o na le susuluina o le la au taratala. Ua sila fia e la li ua fe ane ia e mai moa. O na wala au mai lea o le atua ia te ia nai to tonu o le la au taratala. Ua feta lai mai. Mose, o na whai atu lea o ia. O au le nei. O na feta lai mai lea. Aua e te whaalata mai i nei. Ina ato ese ia o se e vai. Ma ua sa lava le ele ero e tua nei. Wa ia wha pēr mai foi. Wau o le atua o lota maa. O le atua o apere amu. O le atua o Isaaku. O le atua foi o Iakopo. O na ofitia lea e mose o ona mata. Wa fefe i wa ayatu i le atua. Whaamanuia tele mai le atua. Tātou whai tau, ma whaalongolongo i ana whionga pa ia. Mai atu maua te pia i a te ia, le vi inga lona mamalu. Nei e o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Tātou toi pivi pese ua sauni e leo vai pese.
tātou te tālo. Ia mālia upua lo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto I lau whawhaunga lo mātou atua o lo mātou papa ma lena te tōngi o reina I mātou. Āmene. Ia whaunga ina le whai pue tolu o le tusi lesa whaitawina mai le tusi o e soto lo nutau pue tolu. A le whai upe tolu. Ona whapea lea o Mose. O te awhi atu mau mai moa I le nei mea o te vaai ua ese lava. Pe whape whea ona le susunu ina o le la au tala. A pe leo Mose o te awhi atu. Mau mai moa I le nei mea o te vaai ua ese lava. Pe whape whea na le susunu ina o le la au tala. Tus whaitau leo, tus whaitau o le aso, tusa ma le whaasolonga o tus whaitau waso. I le tus whaitau waso le tātou e kalesia o lona tus whaitau la leo le aso o le tusi o e soto e lom tau pe tolu al whaiup mo moe o le whaiup e ono. O le tala māsan, tātou whalongo so I le tala lea. Tala lea māsani o na whaingoa ina e nisi o tusitala e whapea o le whesanga inga malela au e mu ai le whaumatia. A burning bush experience. Au te whia whaingoa ina le tala le nei tai au, nei fiafi o le whesanga inga ma le atua pa ia. An encounter with the Holy God. Te tono le ise I tu aso le soifuanga o le tangata soifua e au pito silio na lata ai le tangata I le atua na I lole I tu waso e o mai le oti. O le tu waso le oti o le tu waso au pito tala fea ngai lea e mawhai o na whatusa tusa ai le soifuanga o le tangata ola ma le tu waso na whesa ngai ai Mose ma le paia ma le mamalu ma le sirisiri ese o le atua Pei lava ona tātou whaita wina. O le itu aso na wa ai ei Mose I le la au na ona mumu ai le whaumatia. O le itu aso na whalongo ai Mose li siu whafonga o le atua o wala aulo na ingoa. O le itu aso na whetalia I ai le atua ma Mose. O le tuasa e whaailoa I le atua le tangata ola, le tū whawhea ngai o le mamalu, le paia, ma le silisili ese o le atua, ma le leanga waa o le tangata. Me ia o lo afi le tala le asa tatu whaitawina. Mua moana I loa e Mose le atua e le whaumatia. O le whaalinga o le la au anao na mumua e le whaumatia. O le whaalinga e moli mawina ai le atua e le whaumatia pe whatama ia e seisi po se mea. O le whaalinga o le atua e ola pea. O le whaalinga o le atua e mumu pea. O le whaalinga o le atua e malama pea. O le atua e le aiso na amatanga, le aiso na ngata anga. Mea o loa atu e Mose I le la au wanao na mumu ai le whaumatia. O I foina I loa e Mose le mamalu o le atua.
ina ua fetalai le atua ia Mose ina tō ese iau se vai ua sā lava le lau ele o lo e tū ai. E le whapea e sā le lau ele lea, ma le maunga leo Horepa e le ai. A wala o na sā o na ua iai le paia ma le mamalu ma le silisili ese o le atua, ma ua vaia e Mose le mamalu lea. O sā wawa iai le atua. E le whao punga wha sā moa whai mai o mamalu o sā moa malu tau ave. I oe o le paia ma le mamalu ma le silisili ese o le atua o le nā atura patino lava lea tau le atua e whi ave ai e le atua. O mamalu tau ave o le atua o le mea iai le atua ua iai whaatasi malona mamalu malona silisili ese malona paia. Tolu ua whalongo Mose i le siu fofonga o le atua. Wala au le atua ia Mose. O au o le atua o Loutama, o le atua o Abraham, o le atua o Isaako, o le atua o Iakopo. O le atua na te sila fia mea uma, e lai lava ma se mea e pongi sa i le atua mai lea ngā tūpulanga, i lea ngā tūpulanga. Ko linga mai ao ina oti le tangata whātua. Oti le tangata tali tonu i le atua, oti le tangata salamo, o mea ia e whea ngai ma le tangata. E whea ngai ma le atua le whaumatia. E whea ngai ma le atua na ia whaia le langi ma le lalolangi ma meo tumu ai. O le atua mai le vavau e o lava i le whaavavau. O le atua na te pūlea mea uma i lona mamalu, malona silisili ese. O le atua e mamau a lunga le mea fio ai. Na te au maia le tangata salamo i lona malo whaavavau. Kamtala e Yesu le Fata oto i le wi, fa mau oe, fa matala i tangata anga sala ualu, ese mai manuia mta mau ainga o le atua ma le ainga. Wa vanga atu lona loto malona nganga i meo le olanga nei. O le ata o le tangata uola e whea ngai pea, ma whao so songa o le lalolangi nei. Le tangata e ola i le ola toi lalo. Tangata e ola i le ola whanoina. O le tangata foi e pa ui le mea mau lalo. Pei lava o na ai le ui mea aia pua. Ai peitai na ua sala mō le tangata ma toi foi le siusio manga o le alofa tu noa whātama. Papenale te talaina mai le atua o lona malo. Malona mamalu i le tangatanga sala o salamo ma whātua i a te ia. O le ale anga sala o Mose malona vai malona le atua. Na whaava noa i le atua le whesanga inga ma Mose. Whaailoa fo i le atua lona mamalu malona silisili ese malona pa ia i a Mose. A pe nā taimi e tātou te tu ua ai le lalolangi nei. A o tātou o atu i le mamalu ma le silisili ese o le atua. Lua e wala au le atua i lou ingoa. O wae sila fia e le atua lou tangata atoa. Hei ase si o tātou e whane nefu le sila whanga le atua. Lei fo se si o tātou a me tau mate ina e le atua po ai oe.
na te sila fia mea uma. Pe faisou I ngoa pe le aisou suafa sila fia o ele tua. Ina o wha matala ele faisalamo, le sila whangaatia le atua o no whai mai leo le faisalamo o te alu I whea ai loa nganga. O te sola I whea ai o luma. A whai o te alua I le langi o iei lava oe. A whai o te fofola sau moenga I se oli o iei lava oe. A whai e whai mo awa pa au o le tae au mau nofo I turu inga o le lalolangi e tai mai a tau I le lava mea e lo a au. Ai a seisi o tātou a mea e le sila fia e le atua. Sila fia e le atua I tātou. A o le I whaia I tātou sila fia e le atua. E mai le whaisalamo ina ua whaia au le mea lilo. Ina ua e saunia au I melo loto o le lololangi. Na sila mai o fofonga I lo tino uma a o afuafua. Bala au le atua I lo ingoa. Ao I tātou whioti ma tātou se atu le no whaanga o le paia ma le silisili ese o le atua, wala au le atua I lo ingoa. Sila fia le atua oe. Po oe o stangata le lei, po oe o stangata whale e tonu, po oe o stangata e matua leanga. E sila fia uma lava I le atua. Manino lana sila na te loa foi lo suafa. O le fisanga inga Mose ma le atua ina ua vaai Mose I le la au na mumu ai le whaumtia. O le fisanga inga lea le tangata soifua ma le atua. Tātou te ilo aino na mamalu. E wala au foi le atua I lo suafa. Ao in tātou whasangai ma le atua. E whaasanga mai le atua I ai tātou. E wheta lai mai foi le atua I a te oe. E leina naina le atua po ai ia Mose. E uina tau mate Mose po le ale meu tupu. Ai po le a foi le whaalinga o vai ai. Ai le fina ngalo le atua e nofo pongi sa Mose I lona whaali mai. Mea monia o in tātou whioti, tātou te whea ngai ma le atua. Tātou te iloa foi le atua. E whailo mai foi e le atua po ai ia tātou. Mai le atua ia Mose o au o le atua o Lotama. O le atua o Abraamo. O le atua o Isaako, o le atua o Iakopo. O le atua e au ngā tupulanga, lona tūlanga atua. E le nā se atua o se au ngā tupulanga se tasi, ai o le atua o tupulanga uma, e o lava I o tātou au ngā tupulanga. O le atua nā tātou te whengai. Ao ina wala au le atua I a te oe. O le tangata na whaia ilo na lava whaatusa. Ao fo ina whaamuta I le atua whe au mga luenga o le tangata na ia fua I ai le ola malona nganga. Tātou te whengai ma le atua. Pei lava ona whengai Mose ma le mamalu, ma le silisili ese
ma le paia o le atua i le maunga ho repa e whape nā foi i tātou. Tātou te whea ngai ma le mamalu ma le sirisiri ese o le atua pe a tātou whioti. E i tangata e tele ni tūwhisiri. E hoi tangata e iei le nofo masalo. Whai nei mea. A tātou o tua le ini mea whapea. O ti whaalua le mea. E o mōne maulu tūspaia. E iei le mea whapea. E iei. E le tu fe sili le tangata whātua tua i lona whea ngai ma lona atua. Mai tala Paulo e leo toe ola a ke riso lo ola i tu tonu i a tia. O le ola foi o lo o ola i nei o te ola i lava e o i le whaavavau. Ata leo le tangata whātua tua na te ilolo nā tua. E le tu fe sili ei po le albea o lo i talatu le oti. A wawana i loa o le taimi le sa ngai ai ma le atua. Lo tu sia le apostolo Ioane le tusio whaalinga. Lo na whaamatala ina o le whea ngai lea ma le sa ngai lea o le tangata ma le atua. E mai Ioane whauta. Wa iai le afio anga o le atua whaatasi mai lātou. E whaifoi lātou maona nuu. E iai lātou le atua lava. E soloi e sea foi e le atua loi mata i o lātou mata. E le ai foi se toi oti. Po se whano noa. Po se awe. E le ai foi se toi puapunga. A wau ma vai atu mea momoa. Tātou te kolosi na lole leina lea. E le vāo le ola ma le oti. Tātou sanga i lo lea ma le atua pa ia, ma le atua malu, ma le atua sitsiliese. Me le nā naiona, whai e Paulo lana pautuanga i le kalesia i Roma, a wai le iso tātou e ola mo ia lava. E le oti foi se tasi mo ia lava. Wa fai tātou te ola mo le li. A fai tātou te oti mo le li. Wa al mela malena maliwa i kiriso. Ma toi tu wai. Ina e fai o ia mali o e woti. A toa mo e ola. Teo tātou tālo. Nei lava fiafia o matou wangaia, tino malio no matou tina nei. A se mea lofa na efo ina mai i a inga, i ona matua o na uso ma ona tua ngane. I lona toa lua malana whanau. A inga na lua malau e kalesia. A wa vea ma maawa noa mātou te whalongo ai i le monio oe lo mātou o tua. Ma lou whata tia ino le soifua ma le ola o le tangata. E te whoa i mai le ola mātou te ola ai ma ngā lulue ai ma au nai. A iei lava le tu aso mātou te whesa ngai ai ma lou pa ia ma lou sirsili ese i lo māloe whavavau. Ia mātou o mano mātou la ngona ina. E iei foi o mātou i tū aso e whisanga iei ma oelo mātou o tua. E na ia vea mala mātou te ngalu lue ai ma tau tua ai ma le whatu o tua mo lau fio ma lau fina ngalo. O au mātou te talo ela i lau suafa Iesu. Amene.
tātou whai o pese o saunia le o whi pese. O te manatu lea ua te ilangi le taimtang. Ua mafoen fusfusia ula plapa malo mamoli la au fonga. Ua se vi inga o le atua ne yasu. Te ton foli anganga ma fa mo moe wal kutingo. Yanganga ma loto pa io ainga lua. Yanganga le loto mafan fana mai le atua tu sai foi ma up folo ne yasu. Pion ta pena yai pa ia le afenga gwang. Wo tu la ya tu nei vai ma laso. Ya ba la wa tuai ma fa lo ala. Pa ia ia inga lua. Ya me se lava
lupe whaalele pa i o ainga, sunga i whaawhengainga u tātou mafuta nei aso. Wala awa tuai malanganga whaaloalo e viailo u leo e whai masui. O te maru ngā luenga mara whaltua pa i el nei kalesia. E wala awa tuai i nei aso, pa i o ainga, a mai ar saungiga, i o tātou whatasi atu lea i le hōru, o lea wa upa o tā pena le tau marua fiafi, e was wha malostino ia, a wai fo il malosinea fiafi, e wa fo i wha ingon nei aso. Yo le bala au le mar fa alualu, tātou wheloai, ia pēr mai ar sanginga, whaftai. Tue sau ningo le tinaia ni vanga u whamoe moe mo le tae au o le stofi i le afa o le iwai tae au. Tātou te whaitapo inga whātasi e i nei i le tae au le stofi. Ya, a maua le amanoa e su mai mtala au mai, ya, tātou mafuta whātasi mo le moli e o tātou tina i mo le tua. Tātou whai tālo. Tu mo mai e o matou lunga ma lunga o lau whanau le langi a toa. Le alofa ma le file mua o lau fio, le tua lo matou te maa. Ne alofa sili eseo Yesu ke riso le li i man faola. Ma futa ina i matou e lo lava nganga pa ia. Nei se iau i le whavavau lava. Amen. Thank you.